bo ta sinti bo lafi bon tin na di hasi mas. Mi ke buka un radio grandi i pone pafó di kas. Yega pone Richard Radio. Yega pone Richard Radio. Hala pega ku nos flow. Yega pone Richard Radio. Ey wara wara wapa boso stay tune na Cool FM 98.9 pasobra e kanal ki ta on fire. Pasa esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Y nos ta sigui nos ta back cu mas. Wanneer prome cu nos dunaba tambe locual ta e Afro Tuesdays. Nos tin naturalmente entrevista di dia pa e dia di awe. Bueno, si muchanan tambe di Brazilian Flash Racing Foundation kende tin sigur celebrando den forma grandi shona. Net off the air nos ta conversa tambe di cual Brasil sigur ta un bario cu destaca aikinan y tambe esaki ta den un forma progresivo no solamente den area di cultura tambe ora ki nan deporte. Shona hunto cu mi nos tin en todo caso representantenan di Brazilian Flash Racing Foundation. Bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi. Feliz tardi, con ta? Bon tardi, bon tardi. Danki, danki pa e espacio. Manera bo a bisa, un celebracion grandi. E aña aki Brazilian Flash ta ta conmemorando nan 35 aniversario. Correcto. Dos aña pasa nos a pone un show grandi di Monster Truck. Anto e ora cu e 35 aña yega nos a bisa nos no por laga e pasa sin mas. Correcto. Anto e ora nos a bisa wal ok nos ta bay pone un evento di motorsport cual ta e deporte cu nos ta den drag race. Y nos a bisa semper nos eventonan ta un atraccion familiar. Nos ta biniendo cu fuera cu nos tin e drag race ta bin autonan y motorcycle di Corsou. Nos tin participante di Puerto Rico cual ta bay bataya contra Aruba y nos a trece jet car for di Estados Unidos pa e muchanan por wak paso con aki unless cu bo ta bay Merca anto depende ki parti Merca bo por wak nan pero no semper ta purba trece nan cual ta mas hopi mas economico e ora pa e famianan Arubano por bay. Claro, claro y sigur mi ta kere cu e muchanan cu atrobe for chikito caba bo ta inculca locual cu ta e parti kinan cu bon sa nunca. Kisas bo tin un un futuro racer tambe cu tin interes tambe y nan ta unda cu bo ta wek up tambe pa nan wak locual ta e vehiculo akinan di cerca. Sigur cu si. Pa casualidad awe nos ta saca e jet car. Awe mainta barco drenta. Mi ta hopi contento, gradecido na cuerpo di douane cu a coopera cu nos pasobra ya e jet car mi ta bay explica un rato e gonan ki mi tin. Mas o menos 30 aña ta haci eventonan aki. Isao, ok, ok, ok. 30 aña despues, nada no a bira mas facil. Asina ta, mi ta kere e curpa ta cuminsa cansa pa nan. Pero e ta hopi dificil pa bo trece tipo di shownan aki di afo. Merca, nos tur ta look up riba Merca, pero nan no ta hende facil ora bo ke saca nan fi Merca paso. Pa straño ke persona tin di nan nunka no sali fi Merka. Anto e ora ei ora nan tende Aruba, nan no sa unda Aruba ta. Ma komprende. Anto e ora ei pa nan ta bira hopi difisil pa bo konvensé nan pa saka nan mashin for di Merka pa bin Aruba. Nos ta bezig ku e evento aki di aña pasá a kaba i no ta fasil pa bo trese un ekipo pa un vehikulo pa bin show na Aruba pasobra Nos ta tresele un siman prome ku nos evento pa nos por show e around pasobra Aruba tambe a bira un pueblo hopi exigente dor di kosnan ku a pasa den pasado ku promotornan no a kumpli. Nan ta hay que ver para creer i ora p'esei nos ta nos ku nos ta tresiendo den tur nos eventonan e shownan un siman prome i esei pa mi di tur un splikashon esei ta kosta e vehikulo sinku weekend. Wow. Perdí. Wow, claro. Pasobra ley mericano e tin pasa un screening, anto ora ora bo conta e total, riba lama un weekend na Aruba, despues weekend di show, despues perde dos weekend mas, un total di cinco weekend. Anto pa bo haya un vehiculo pa show cu tin cinco weekend tras di otro liber, ta sumamente dificil. Claro, Pasobra claro. nan tin nan commitment na Merca mes. Claro, y esey ta enkele si algo mas special ainda cu bosnan logra pa pa bin cu locual ta e vehiculo akinan tambe pa nos por wak. Pa locual cu ta tickets mi ta imagina na unda esnan cu ta interesa pa presencia locual ta e evento akinan tambe. Unda nan por haya tickets en todo caso pa esaki? Ticket ta na benta na Motor World na Brazil, na Napa Coracabay, Napa Santa Cruz, Napa Shaba. Citgo Caya Grandi y na Bandal Dos Restaurant. Probablemente tambe nos ta bay anuncia, probablemente tambe nos ta bay tin na Bright Bakery na Paradera. Ok, dus eigenlijk e ta hopi accesibel pa Sí, Aruba tin completo. rond di Aruba, correcto. Tremendo. Mi tin entendi cu boso tin un programa special tambe di cual muchanan di scol tambe lo por presencia esaki. Sigur cu si. Manera mi a splica, nos tin mas o menos 30 aña ta haciendo e tipo di eventonan aki. Pa esnan cu ta corda den añanan ochenta bayendo pa nobenta tabata tin e conocido Pan American Race of Champion. Anto ora esey a termina, anto dor di cu mi tata hopi liga na e organisadornan, anto ya mi tata traha riba waf, mi tata yuda nan cu e parti ora e container ta yega. Mi a tuma e over, anto nos a cuminsa cu e Caribbean Shootout e tempo ey. Cual nos a haci si no ta cuatro o cinco aña sigui, haciendo autonan di Estados Unidos, di Puerto Rico, di Venezuela, Corsou, ke men e ta un evento grandi y di e tempo ey caba nos a cuminsa cu nos ta regala muchanan di scol basico y muchanan di scolnan special free tickets pa nan por presencia e evento. E ta pa celebra cu nos, pero tambe pa nos sa cu na Aruba economia no ta bon, nunca, semper algo asina ta bon, ta cay bon den bon tera cerca famianan, cu at least e muchanan ta haya un regaldo, anto e ora e mayornan ta ta bay cu nan yu pa nan wak un show unico. E aña aki no ta nada otro, mescos cu dos aña pasa di Monster Truck. E aña aki nos ta regalando un total di 5000 ticket na skolnan básiko. Nos ta di e bario di Brazil i nos ta focus pa purba fomentá eventonan pariba di brug. I nos eventonan semper tuma lugá tambe pariba di brug. I p'esei nos a focus promé tur e skolnan básiko pariba di brug, tambe skolnan pabou di brug i e skolnan spesial, muchanan spesial. Tur nos ta duna un entrada gratis ku yudansa Koperashon di Komersio. Pero esei ta 50% di e 5000, tur e otro 50% di e 5000 ticket nos ta hon donere den nomber di Brazilian Flash. Wow, tremendo, tremendo, tremendo show. Esan ku ta puntrando kisas ki tempo esaki ta tumando lugar, e ta net den entrada di vakansi praktikamente. Sí, sí. Nos a scoge luna di september, pasobra en pa Aruba e ta bon tambe, anto gobierno tambe ta contento cu nos ta haci un movicion den luna di september, fin di september, cuminsamiento di october. Pa nos por trece un otro tipo di actividad pa Aruba cual den motorsport. E fecha ta bay ta tres di september cu ta riba un diahuebs. Ta bay tin e peotonan por test. Pero e aña aki nos a cambia tambe constelacion e sistema di drag race cu ta caba den marduga nos no ta nos no ta kere den dje. Nos a bin cu un concepto nobo cu nos ta bay cambia for e concepto cu pa dies unor di anochi e evento mester caba tur hende por bay cas. Tremendo. E ta e tin hopi di haber tambe ku pa e deportistanan, pa e koredónan e ta bai ta mihó pa nan. Kansansio ta un problema pa bo por focus komo driver. E ta un motorsport ta peligroso, pero bo no mester hasié mas peligroso ku ta. Klaro. I pa e famia tambe, ya despues di diesunor nan no por keda ku nan yu. Asina ta e ora ei kiko bal bo tin un deporte, tribuna bashí, pa ken bo ta kore. Asina no, nan por ainda bo a bisa un hende por kore pa kampion. Pero e publico por wak e gana. Claro. Ama claro. corre hopi aña, dos ora di madrugada bo ta gana, mañana ta puntra bo ken a gana pasobra no sa. Eh, eh, si, si. E fecha ta hopi bon. ah. Sigur. Trobe ticketsnan ta ta obtenibel na varios lugar tambe ariba nos isla. Locual cu bo ta haciendo ta algo di aplaudi tambe. Den e caso ki nan haciele accesibel pa e muchanan tambe por presencia e diferente shownan akinan tambe. Dus no ta keda mi nada mas pa duna bo espacio pa invita Aruba pa nan por cumpra nan ticket. I presensiá un otro aktividat tambe atrobe ku e muchanan di Brazil ta hinkando den otro, tumando lugar na Palo Marga. Espasio ta dibo ruman pa asina bo bo invitá Aruba kompleto pa nan presensiá e eventonan aki. Sí, mi kier a terminá so pa papia dia tres, pero e evento ta sigui djasabra, djabièrnè, djasabra i djadumingu. Djadumingu, korekto. Anto ya, manera bo bisa kaba e ta kai na den herfsvakansi, djabièrnè ta liber, djaluna ta liber, ke ben E famianan por bin selebrá. E ta un aktividat familiar, by the way, e no ta un aktividat pa adulto. Ègt mi ke men konsentrá riba adulto so. Nos ta focus riba e famia, pa e famia have a good time. Ta bai tin hopi sorpresa. Mi mi ta bai laga e jet car un sorpresa. E jet car ta bai ta tin un paint sim. Di Brazilian Flash. De e. Sí, e publico lo bai wak ora sali, e ta bezig ta wrap awor aki. Wow. Anto pra e ta bai sali full un design ku ni americanonan no ta hasi kos manera nos profesionalnan ta hasi na Aruba, pero e ta bai sali algo unico, algo, eh, drag race ta moda, no? Bo mester por core bon, pero bo auto mester ta good looking. Claro, Anto claro. den e caso aki e auto ta bay sali super bunita. Nos ta bay tin hopi cosnan bunita pa e e muchanan. E e transformernan ta bay te nanan. Pa e muchanan por delita e muchanan. Ke men nos ta bay tin un e famoso cotton candy cu popcorn. Pasobra nos ta expect hopi mucha. E bar di cushina lo ta bon surti. Nos prijsnan semper ta prijsnan di famia pasobra nos ta believe Cu nos no ta, nos ta un non-profit organization, logico nos ta haciele cu diferente meta su tras. Claro. E meta principal ta pa un actividad unda cu e famia por goza. Na mesun momento nos ta recauda fondo pa nos por sigui cu nos teamnan, pa nos por sigui representa Aruba y saca cara di Aruba den exterior. Tremendo, tremendo, tremendo. No ta nada mas pa desea boso hopi exito pa cu esaki y nos lo ta pendiente sigur pa mas acontecimiento y nos lo ta presente sigur sigur. Un un ultimo remarke si mi tin espacio ta cu dos aña pasa e lugar ta ta un sold out total. Anto obra esey mi ke a haci un yamada na e mayornan e ticketnan nos a parti caba na school no warda te na ultimo ora of pa boy cumpra na porta awor aki e ta 35 florin na porta e ta bira 45 pa adulto pero e problema ta cu dos aña pasa nan a warda pa cumpra na porta pero Nos no por a hinca mas hende pa motibo di seguridad. Asina ta, bo yu haya ticket, cumpra bo ticket, garantisa bo entrada den anan pa bo no keda afo, pasobra dos aña pasa nos a wanta e monster trucknan un extra weekend, pero e aña aki nos no por, ke men op es op, si e lugar yena ta yen. Anto asina ta, nos ke haci un suplica na na e pueblo, cumpra bo ticket na tempo, nan ta obtenibel na Motor World na Brazil, na pa Curacabai, na pa Santa Cruz, na pa Shaba, Kaya Grandi, Citgo Kaya Grandi, Bandal Dos Restaurant y muy probablemente na Bright Bakery tambe. Asina ta esey ta e ultimo suplica na e pueblo en ke bisa, no warda e ultimo ora pa e ora bo yu tin un ticket pero bo no por drenta. Tremendo, tremendo. All the best pa esaki, pa cu e tremendo evento na caminda. Danki, danki na bosonan y mi ta kere hunto nos ta haci evento aki grandi. Sigur, sigur! Esey ta! Ana Palomarga sigur. Cuminsa bo herfstvakantie cu un tremendo, tremendo, tremendo evento mes. Robert, mi biaha nos a puntra nos mes.